Mundo Yoruba. Pataki. La madre de Changó. Corriendo una de sus múltiples aventuras, Changó llegó a un pueblo donde reinaba una mujer. El hechizo que ejerció sobre el dueño del trueno no se hizo esperar, por lo que comenzó a cortejarla de inmediato. A los pocos días, en un gemilere, el oricha, que no perdía ni pie ni pisada a la hermosa soberana, le insistió para que lo llevara a su palacio. «¿Ves ese azul? Allá lejos», dijo la mujer señalándole para el mar, «es mi casa». Changó accedió a acompañarla y ambos caminaron hasta la playa, donde la mujer lo invitó a montar en su bote. Comenzó a remar y la embarcación se alejó rápidamente de la orilla. «Ya no se ve la costa», dijo Changó algo asustado. Ella se tiró al agua y una enorme ola viró el bote. Changó, desesperado, se aferraba a la embarcación mientras profería gritos de terror. «Te voy a ayudar», dijo la reina al volver a la superficie, «pero tienes que respetar a tu ya». «Yo no sabía que usted era mi madre», respondió Changó, «confiad en mi ya». «Obatala te trajo al mundo, pero yo fui quien te crió», dijo Yemaya, la hermosa reina que Changó no había podido identificar.